Республикадын болгоюң оголор акция баратурар. Бу элбак массына һәр сиригер хатар нәһлениләх буныр көрдүк туһайлар. Горной луһын кинигер бержегесте акка акция өлетигер беге устар белек бут кетсте. Инспектор Розен Бадрунов Ужбе Егоров темен. Бу беге операция внимания детям на лидер живут. Бу көрдүк госавтоинспекция лейтенана Василий Егоров кас соқпары кетті сәрәте үлесіні гитар. Бұл қойын оғылар дистовқыны төңетер, он түкіті төхе тақсығылаға кәлінгі статистика көддірір. Білінгі кәмге бәддігесті ақсы олдарығар, ұлқан сақал тақсы батаға. Оны сүріні кейе шейілің, өлі-өлі ақсы ол бұғылағына бәдетіметаға болар. Бәддісті ақы үлі жау центрге, по операции внимания детей, ики стадия-то, так, ДТП-то хаватын кына паралитический беседа ұйтавыд, чтобы ременелерін кетелерін кына, оғыларын удержащи стройсаларын кетелдерлерігер тұғығыр. То есть, білеген, ханға закон тақыбыдынан до 7 лет удержащи стройства кетелдер, хәттелерден кәнна обычный ремен жоқ кетелдерін хәп. Горнайда госавтоинспекция службата бастатан тұрын олықтуақ сопардар оғылыру тағылыға бақымты ұралларығар. Онна осколалар тастарығар, құттала суақ осколарығы тұтухалларығар үләні ұйталларын көрдібет. Это главное оғылар безопасностары болаға де. Бұл қойын оғылар сырлата ұйталлар акция. Балағаны егер оғыларғы өрәк жылы сағаланарынан әмес алқанарыра күйтінділер. Михаил Мадускомихута, Сақат Левинте, Горнай.